anchor thangtwi promote khailaio. But chini bukhuk sonarani bagwi hwnwi kebo kok tisaya kho ang. Obono ang koi jao, please. Buini video ni tola thangwi comment hamya khainai simi chini Tiprasa rok man tai kunu maya. Mane hai rok no nugwi belai no tamo hai ma tongo. So, okay friends, tini ni video ni topic hwnkhe norok jotono saimano chini bukhukjwk Sanjana Debbarma belai kheno bini hamya ni bagwi jotono chubachu khalaina bagwi bono chubalaina bagwi jotono donation khai tongo je mansak social media wngswng je japha wngswng obo hai kheno chini Da Bishal belai kheno kha yokjagwi dukhu wngjagwi bo saka chini Tiprasa rok kwbangma jagao sabo nangma jaga khe promotion khailaiya, nangmani hinkhe nokha video khai social media o rwlaiya, o nang nungya rangchak dukan o thaino rangchak kwlai wng tongkha, phaibai sidi pai phaibai di, nang nungya ni nokha promotion khailaio, o tirok nangmani nokhe promotion khaiya hinwi belai khe dukhu nangjagwi bo sak. Chini bukhukjwk Sanjana Debbarma bo aswk cancer bai bo aswk tabuk jora aswk fight khai aswk 2 bosor hai running khai tongkha, tabuk phano bini bagwi kebo social media o aswk kaham khe video khailaiya, aswk promotion khailaiya, buini bosongni nainai di aswk khe video khaikha, aswk khe video phaikha, tar hasteni point o phai bono naiphai tabuk bono chubachu khai tongo, but chini borokni hinkhe aswk kuno power kwrwi da hinsinai tam sasinai. O jotono sanja kaham. Ang kaisa je kok sana ma phaikha tini. Naidi chwng joto jaga promote video rok khaima nugo. Onek celebrity rokno, actor, actress, singer rokno joto jaga promote khaima nugo. Tamo hinkhe naidi rangchak, ruphai, o jaga rok onek promote khaio. Hinkhe eba khe bui flat tangkha hinkhe aro promote khaio, eba khe bai shoe dukano khulangkha, aro bo thang promote khaio. But dophani bagwi hinwi kebo nokhoi promote khainai kwrwi. Chini Tiprasa dophani bagwi kebo nokhorwi kok sanai bo kwrwi. Joto nai naikha ang koi din dhore prai mas kasa katai wngkha tabuk. Mane chini bukhuk sonarani bagwi joto borok chini content creator chikon mikon tongnai rok bo joto chuba baikha ba bok je mantwi bobo chubachu sanwi tongo, bok je mantwi bobo rang rohorwi tongo. But je chini je celebrity kotor kotor, nainai de singer bo tongo, kotor kotor singer, eba khe actor, actress, bok joto rangchak ruphai thangwi oro thangwi mane promote khailaio borok, ba bui building kwtal tangkha, flat kwtal tangkha, gar thangwi promote khailaio. But chini bukhuk sonarani bagwi hinwi kebo kok tisaya kho ang. Obono ang koi jao, please, nongno ang koio, nongni je mantwi kisa nokbo chini bukhuk sonarani bagwi kisa chubachu sanlai phaidi, nongni je mantwi. Belai khe kosto wng tongkha chini bukhuk. Hingkhe obono nono koina bai ma phaimani se. No rangchak ruphai jaga le promote khaio. Bini video ni bagwi please, please nono request khaio. 1 minute phano bini bagwi kok tisai salai sidi. Please, onek dukho mankha bo. Onek kosto mansukha bo. Hingkhe chwngbo chaya nwngya bagwi, chaya nwngya khai tai bwswk jora twi bino chubalai sinai. Chwng onek kosto wngjakha nai, onek din pore tini se nogo hapai ang bo. Tophano kha tongo, bwkha tongmani bagwi bwkha srangya, aboni bagwi ang video ma khaikha. Jodi ang o video o chaya sajakmang tongkha hwnkhe nakar paidi. Hinkhe norok khwna bai kheno chini Da Bishal tamoni saka, ao chini borok rok atwino active kwrwi video kisa sa ya post kisa sa khailaiya ta, tamoni bai khailaiya hinkhe o bini mane je bini profile o, bini page o, mane atirok khai mwchangya, ang le khoroksa kotor borok atirok khai mwchangya hinwi baksa sak sak torjagwi khailaiya tongo do. Hinkhe obo hai kheno tei kisa topics, chini khoroksa takhuk bo belai kheno dukhu nangjakha, tamni hwnkhe norok tabuk nugwi tongo Tripura o khoroksa chwraini ya, bo phatar hasteni phai bono nai chubana kok rwi thangkha. Hinkhe obo hai kheno bongni borokni bagwi hinkhe naidi phatar hasteni poito phai chubanani bagwi raji wngwi, mane bong borok aswk social media o rwkha, aswk khe tag khaikha, aswk khe comment khaikha, o hai khe borokni abono nugwi ma phaikha phatar hasteni borok phano se. Chini bagwi hinkha khe kuno o naikoljakya, chini borok rok khe o jaga no baksa jaga no hamya salaio, hai wnglaio. Hinkhe hadi bo tamni saka bini khutwi khwnaini le. Je Instagram, Facebook o reel nuk tongmani Tripura o sabujani miya phuru ta, miya phuru hero phaikha po, mwtai phaikha po, a mwtai wngwi phaimani, hero wngwi phaimani sudu wanjwi bosongni bagwi simi se wngwi phaio. Mane chini borok rok onek no kha khaikha je chini mwnai Sanjana bono bo help khaiyano hinwi he da. Chini borok onek comment khai khai, tag khaikha, request khaikha, yang mwnai Sanjana bo help khaipaidi hinwi. Je help khainai hinwi phainani bini mung tamo hwnkha mung Husan Mansari da hwn. Ang bono tabuk siniko, bono oboni sai swkang nukya kho ta, mane onek no popular Facebook, Instagram rogo 20 million se phano followers kwbang. Hinkhe emni hinkhe to omo sudu wanjwi bosongni bagwi simi se phaima hai kwlaio ta. Hai de ba Tripura o. Wanjwi bosong rokni bai simi no kaisa khusi moment, chini borok rokni bai hinkhe tamjani hai chwng Tripura o tongwi si naidi, tamjani hai khe chwng ma tongo, mo hai rok khe nugwi tamjani hai ma tongo ta, mane onek bwkha aram nangya, tongthokya hai ma tongo, jeni ha o no mo hai khe tamjani hai ma tongo. Chini borok hinkhe thansa kwrwi naidi, buini bosongni wanjwi bosongni borok hinkhe bwswk thansa. Oino hasteni borok bono bongno chubai tongma, borok khe aswk se thansa ta. Borok siring sorok khe bo tongo, Tripura o borok anando khusi khe tongo, chwng hinkhe chirik lai chirik lai mano, ses rally khlai lai ano, meeting khlai lai ano, ses ma hai khe mang pai lai kha thansa kwrwi. Buini video ni dola thangwi comment hamya khainani simi chini Tiprasa rok man tai kuno maya. Mane hai rokno nugwi belai no tamo hai ma tongo, onek bwkha tamo hai ma tongo ta, borok borok aswk thansa. Chini borok asa kana, mane bono follow khaijak tongna je Husan Mansari hinjaknai no, bini fan bo tongna chini Tiprasa asa kana, "Sir, sir, help khai phaidi Sanjana no bo," hwnwi onek request khaikha, comment khaikha, tei khaikha, phiyaba ek phuta saphano naijak liya, help khaijak liya na hwnwi ma hwno ta, kunu news rogo nukya, bo yang tini haikhe video swnam tongo. Hinkhe norok khna bai khna bini kok samani bo belai no nangjakha ang, tamni hingkha khe abo haino do chini borok rok hinkhe jesphano je ja jaga phano buini sai tola o no wngwi tong siro chini borok rok buini sai saka kaisa manbai liya. Jekunu phano chwng tabuk chini Roman script, Roman script bo tabuk phano kono khos pata kwrwi. Hinkhe obo hai kheno kwbangma chini manthai sokthai, kwbangma chini Tiprasa area o wngswng develop wngswng kus phano maya kho. Sir Simon bo sao kha belai belai khe hambai yapharkha je chubanai rokno. Tabuk chini borok rok kwbangma video khai tongo chini bukhukjwk Sanjana ni bagwi kwbangma help khainai help khai tongo. Hinkhe bo hai kheno video kaisa swnamwi tamoni saka hadi se bini khuktwi khwnai nai. Jeswk ri mansak jeswk mane 10-20 ta phan ridi. Belai belai hambai jotono no. Norok mwnai Sanjana ni kok taisa muitu khalaikha, bini cancer treatment ni twi kok taisa tisalaikha. Hinkhe bo chubachu man tongo tabuk taisa, mwtwi kheno pal baksa khe chwng chubana nango. Ang nukha video, chini mwnai Surya ni, bobo je kok tisakha tei bo je jaga bo bini hoite donation bo rijak, tei bo donation sanma jaga aswk kaham response phaikha, tei kaisa video nukha ang mwnai Sebika ni, bobo donation sanmani kaham no response phaikha jotoni no ang je nai naimani. Tei phano tak je problem choli tongma khai UPI limit over wngjak onekta no, jemon Sanjana ni bini apon mama Amit Kumar Debbarma hinwi bini je banking name phaio, bini aro bo limit reach wngjak ang je nai naimani, hinkhe Da Pohor ni je official number bini je page o thangkai, norok onek jon bini page o thangkai duita number tongo, aroni moddhe mas kaisa number nai naimani abo UPI limit reach wngjak. Hinkhe tei kaisa UPI ni ang je scanner kaisa mamani abo Da Pohor ni mungwi no, aro wngkha Mister Pohor hinwi phaio. Ang bo rang, ang bo last month ni simi aswk hectic, ani family o onek jon saimankha na chwrai bwsa achaimani. Hinkhe onek kisu no problem wngkha, abo ulo sai khna rina abo torya, tei phano bo bai no busy, aboni bagwi no time rok rimaya wng thango onekta no. Ang agi bo hojak no kisa tabuk mwswk hona nai tongo. Mo phaio Mister Pohor Debbarma hinwi je borok scanner share khaimani, mo mwnai Sebika share khaimani. Aro khai limit reach, oro limit reach wngjakya. Abono ang tabuk oro hona nai tongo. Norok bo try khainai mano. Jeswk chukjak sa ang bo onekta jaga ani commitment tongo, EMI tongo, family cholna nango. Jeswk ri mansak, jeswk mane 10-20 ta phan ridi. Rohoka, je mansak, hopefully mo kaham jaga no nangnai, of course, kaham jaga no nangnai. Hinkhe aswkno teisa koina muchungo, please, mwnai Sanjana aswk mas mas dore bo help san tongmani. Bo banchina muchung, borok munusu kebo thwina muchungya. Abo bo aswk chwrai kho se bo 16-17 bosorni chwrai se bo kho bo aswk bemar kotor manjak. Please bono chubajadi, norok je UPI limit jodi thangjak hinkhe ang je thasing homa jaga aro hodi, aro UPI ni limit reach wngya kho. Hinkhe tei kubuni jaga to onek reach wngjak, mwnai Surya ni aro bo reach wngjak, mane limit reach wngjak, hinkhe bini mama Sanjana ni apon mama bini aro bo limit reach, Da Pohor ni aro bo limit reach wngjak. Hinkhe chini Da Pohor tei mwnai Bishal Tripura, Borok to sak baithang aro Mumbai bo tongwi kha, hinkhe yang Arunachal bo thang borok herbal medicine naha tong. Bono kha bai khuk bai belai belai hambai kubuino mwtwi hai chubanai borok, mwtwi hai bwkha kuar borok chwng 100 200 ta rok swk chwng mankhai chini Tiprasa teibo hamkrai wngnai. Borok khoroknwi no hambai kubuino. Hinkhe aswkno kaham kwrwng tongbaidi, please mwnai Sanjana bai suribaidi, tei norok jeswk mansak please donate khaibaidi, aswkno hambai. তো নমস্কার বন্ধুরা, তো আজকে ভিডিওটা তোমরা সবাই একটু দেখবা, কেউ স্কিপ করবা না। তো আজকে আমি তোমরার কাছে আবারও এক দুঃখজনক ব্যাপার নিয়া আইছি। কল্যাণপুরে আমরার বোন একটা সঞ্জনা দেববর্মা 2 মাস ধরে ক্যান্সার হইয়া পড়ে রইছে। তো সঞ্জনা খুব গরিব ফ্যামিলির থেকে বিলং করে, মানে দিন আইনা দিন খায়, এরকম গরিব পরিবার থেকে সঞ্জনা। তো সঞ্জনার 2 মাস হইছে ক্যান্সার হইছে। তো ওরে ডাক্তার দেখানো, ওর ওষুধ বৈদ্য চালানি ওদের পরিবারের পক্ষে খুবই কষ্ট হইয়া গেছে গা। তো তোমরা যে যেখান থেকে আমার ভিডিওটা দেখতাছো, তোমরার কাছে আমি আবারও একটা অনুরোধ করতাছি, তোমরা যে যেখান থেকে দেখতাছো সবাই, আমি সঞ্জনার স্ক্যানারটা স্ক্রিনে দিয়া দিমু। ওর চিকিৎসা, ওর ফ্যামিলি ওরে চিকিৎসা করাইতে পারতাছে না টাকার অভাবে। তো তোমরা যে যা পারো তা দিয়া সাহায্য করো, যেন সঞ্জনার চিকিৎসা চলতে পারে। Tei kaisa kok hwnkhe chini borok rokno bo ang sana muchungo video bisingtwi, norok je borok ani video nai tongo, norok jotoni thani ang kaisa onurod khai tongo, Sanjana Debbarmani poribar ekdom kwrwi poribar, bono doctor phunuknani, bithi rok chanani bongni bagwi ekdom kosto wng tongkha. Norok je jagani hoite ano ani video nai tongo, norok jotono Sanjanano kisa chubadi, kisa help khaidi, nongni thani ang request khai tongo. Sanjanani je scanner abo ang ri rwnai, ang bo aswk din saimaya, miya se saimano Sanjanani kok. Hinkhe tini ang diporo khobor rok nahaka, bini mama no phone khai, bini mama hinkhe ano bini scanner, bini video rok, bini photo rok kisa rohoka, bo bomti hai obosta tabuk. Norok bo iko naidi, tabuk bo bomo hai wng tongkha. Bini nok hinkhe Kalyanpuro. Aswk hachalo to ang thangmaya, hinkhe thangmankhe ang thangkhamu Sanjanani nogo bo, thangwi o cheraino ang naiphaikhamu. Tinini video aswkno, hambai, norok jotono kaham kwrwng tongdi. Norok khna bai khna tamni saka, nongni bwkhani kok norok comment khai sadi. Obo hai kheno tei kaisa ang kaisa post nukha, omo o kok thaino ang nugwi porinai belai kheno nangjagwi norok bai share khaina hwnwi ang nong bwskango pori khwnawano. Obo saka chini brother Sorop Debbarma, bono jotono sino, baksa sino, baksa siniya, but ang bini photo screen o ri rwano, tei bo o post khaimani bo ang ri rwano, to pori khwnawano. Bo oro saka, Tripura ni public rokno khulumo, puila khulumung yapharkha. Norok joto artist rokni tongmung chamung kaham hamya mokol bwskango nugwi tongo. Tei teisa borokno norok chance rio, borom rio, tei respect rio. Ta rwdi, je kaham bono se borom rwdi. Belai nangmani kok saka. Norokni o support bai borok taibo laio, taibo kha toro hamya samungo kubulo. Kebo sanai kwrwi, hwnnai kwrwi, norokni thani se joto tabuk. Ao bini kok samani belai kheno kubui. Chwng tabuk romni chwng je borokno support khai, borok le chwng sini chwng yang jekhono help an sani comment je borok kono lenden kwrwi. Borok support man tongkha, views man tongkha, income tongkha, bas enjoy life yo hai rok tongo do baksa ang jotono bo saya. Ge oro saka taisa norok kaham bo khai mano, hamya bo khai mano. Tamo khe je tongmung sitra artist rokno support ta khaibai sidi please. Norokni logi manwi borok teibo laio. Ao bini kok belai kheno, belai khe nangmani kok saka, hinkhe norok pai norok comment khai sadi, bahai o kok cha chaya ya saman chaya. Ang khe anjor tikha ang chajakha o kok belai khe nangmani kok saka. Hinkhe last paithak obono sanai nongni bwkhani kok norok comment khai sadi. Hinkhe chini bukhukjwk Sanjana datino hamswng ang obono surinai, hinkhe aswk nung sinai tini video.